Huai zoh chiang a, inntek lam apan a thugenna i nei dia. Hun bangtan i nei dia? Bangtan, bangtan, 15. Mai le, inntek lam te, poimoh te gen dia om le, mai gen dia, huai zoh chiang. Siluang, buaina leh, hakiakna, i nei lou, i nei lou. A leh, tuni. Vanlam Toupa van Pathian, tuni na vualzawlna tangin a, Siluang te bang tak ka thei ding a. Nangmah vualzawlna toh hun na hon piakte zang thei a, na hon sak manin ka kipak ua, na kiang kipak thei ding ka hi. Hiai nangmah lim ding, huai ban a, mite, Jesu mite a ding a, ka muanna hi ding in nang. Ka bul apat in hon tawp in a, A nihna, hun haksa tak mai a, Pathian in a hon ittu di leh hon deihsaktu di, mi hiai zah lawm vai hon kikhawm manin a, noute tungah, Pathian tungah kipahthu ka gen ahi. Huan a tua i sun uh, Pu Khaimang tua ding ka u ahi a. Ka kitanau dan uh ahihleh, amau kha, ka pa kha, pa a chih ziak un a, kou kha amah pen kum tu lam ah i kikhe tak hi mahleh ung pu ka chi ua, huchi mah bangin a amah tate'n a, kou kha pa hon chi nawn ua, huchia hong pai ahi a. Tun Delhi a amau, a tate numei thum, Lunvung hong ding zuan hen la, huan a Pawli, huan a Lunbawi, amau teng thum a om ua. Inn lam ah upa pen Siamchinthang leh a zi U Niang leh a tate, huan a Mama leh a zi Lili leh a tate, leh Sangpi, Bangalore a leh a tate Lamka lam om a, amau teng kha innkuan ahi ua. Innkuan pai hiai tan hi hen la. Zan in a, U Mang kha 2012 a accident a tanu upa pen Lunvung in a inn lam a va etkol ahi a. Delhi hong pai suk, hon pua suk a, huai a kipat in a hatlouhna nei in a, hichi in a, a tate'n a etkol uh ahi a. Zan in a hong buai thut a chi mai ni, in a, a thu i theihsa uh ahi ta, huai kon gen nawn kei dia. Mangbang tak a ki om lai in a, hospital a nurse te bang, ahihkeileh Pu Min, Pu Minthang te, YPA heutute, leh a bik tak a Safdarjung a nurse, mi semte, panna zar in a, buaina bangmah omlou in a, darkar 1 leh kim sung in a, thil bangkim sai fel a om thei man in a, kipahhuai ka sa petmah a. Huan a, a nihna, maban bang chi di chi hong hita ka lunghimoh mahmah a, a siangsiang in a inn di bangmah ka thei kei a, ka naute'n kha, biakin bang leh a muh nopna uh sawt mahmah ka dia. Pa bang leh, Pu Khaimang bang leh biak, saptuam a kiregister ding leh ka gingta kei a. Lungsim, home house in tak a, local secretary ka phone a leh, huaite bangmah buaihuai lou hi chiang lou, ka kipak lou tel in a, ka sian tha lamlam bang a suak a. Saptuam te'n a, pastor hi in a, hon sai fel sak ua, hanmual bang, kima poimoh bangbang, YPA heutute leh, U Min, U Minthang te'n a, kima hon sai fel sak ua. Noute tengteng ziak in a, a thak thak in a, na tungah kipahthu ka hon gen hi la. Huan a tun a, Lamka mun a, ka u Thang, Siamchinthang in a, tuni dak 1 mah in a, a vuina program, chi mai ni sunna hun seh khat ana zang ahi chih kha, saulou a kon gen hi la. Ka tawpna pen ding in a, ka chihna ziak hiam ahihkeileh koute hoihna ziak hiam a, saptuamte hitaleh, khotang heutute hitaleh, hon buaipih a, hon ngaihtuahpih di hi leu chin a, Tuni'n a, hichibang tan hoih hi tang lou di ka hi uh. Himahleh Toupa Jesu Khrist a kipat a itna ziak liauliau in a, lawmngaihna a leh lawmngaihna sawn, Jesu Khrist itna ziak liauliau in a, hiai hipi nuai a huai teng risk lai in a, Pu Mang Khai Mang, a tukum tawp tan a, kin bang kin sai vel lian, saptuamte, ne mi hiai zah te tungah, paikhawmte tungah, a thak thak in kipak thu ka gen ahi. Hiai teng in kong gen zel. Ahihleh, saptuam lam a kipan in a, Ministerial Committee Secretary, Upa Thanmuan, in sang lou bang ding a kipan sam lou. Program a, hiai a paikhawm theite, hiai a sang pau, pau, i u, a Khai Mang, hun na nung a, hun na nung a, hiai bang a tel khawm thei, paikhawm thei, kihehnem thei ding a hun pha hon bawlsak, hiai hun diktak leh hichibang hipi nasatak nuai a, hiai bang hun hisak hon pia liai hi, i sa a, ka huai sa a, Pathian min hipi phat a, saptuamte sik te tang in a, ken a chibai kan buk ahi. Tuni'n a saptuamte ni thei bangmah kipia het kei a, unaute, tun hongte unau bang, bangmah ni sak di a kili kei a, himahleh maban a pa om nawnlouhna nung a leh, noute Pathian in hon mu di ahi, hon thei di ahi. Huaiziakin aman a hon taisan lou ding ahi. Amah i muan kei uleh, aman a i a ding a hoih di ahi. I haksat hun pen in leh, i tawl pen hun in leh, i lungkham pen hun in leh, amah muanhuai di ahi, chih hi tamlou kan gen ding hi la, maban paitu zel ding leh, Pathian muang khawm in a, i sawn, i kalsuan tu ding a, hun hoih hun phate, hun zangkhai zawte, Pathian hon bawlsak ngei ding ahi. Tuni'n a i pau luang, damtak in a i kha kithei a, damtak i chi hiam a, mang tak in a i kha kithei a, hiai a vaisaite, a kua kua, a min ka lou tuan khol kei ding a, himahleh, a kua mai suah a, chibang a na semte hi Pathian in a, a leh tampi in a hon vualzawl leh chih hi, saptuam lam pan a, deihsakna leh kipahthu genna tamlou kon gen ding ahi, ka kipak e. Laisiangthou in a, huai cha leh sisan in Pathian lalgam a luah thei kei ding, a chi. Huan a Laisiangthou in gen bang in a, hiai cha tuh lei a bawl in a leh pi lou ding ahi. Huan a muak thei leh muak thei lou in a luah thei kei ding, a chi lai a. Huaiziakin van Pharisee kan thukna ding uh, hiai kut piak khop a, huai zoh chiang i Toupa Jesu Khrist hong pai nawn chiang a, van taksa ua, aman hong pai khawm nawn ding ahih manin a, tuni'n i pau Khai Mang Luang hi lei a bawl, lei a kim nawn ding a, Toupa kichiam, tan kin mah hi ni. Tuin, Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh min in ka vui ahi. Tuin a thumna nei di. I thum main, thumna hun i mang di. Pa Khai Mang, na tate, na mi na sate leh na saptuam mipite, tuni'n, i tang na tak in a, ka hon thum ahi. Sihna leh hinna tunga thuneipa, a mi siangthoute lak, deihlam a deihlam ahih manin a min i phat masa uhi. Tuni'n Pa Khai Mang, Laisiangthou in, Lei a bawltu lei a kik ding a, Pa bel a pe Pa Pathian kiang ah na kik bang, bang tuni in. Phaimang luang, lei a bawl, lei a pun hian Pa ka tau ka hi. Nangmah na mi siangthoute la na hong kik nawn chiangin, huihpite leh leite'n a misite hon pe nawn ding a. Huai hun chiang a thupi tak a na kaihkhawh a, a sang ei nangman pusak a, na ban taksa thuam a, na thilhihtheihna khut a len a, nangmah toh tengkhawm khosa khawm ta dingin na hon lausak ding chih ka muang ua, hiai ziakin na min kon kop uhi. Toupa, bangkim hithei nang na hoih a, tuni a sisun a lungkham bangbangte nangman hehnem inla, a khitui nulsak lechin chin bang kon pi hi. Ama sihna nung a a tate bakvai in kon khen la, mangmai in kon sam khen la. Nangman pi in kem in ompih inla. Huchia Toupa na deihdan, hoih na sak dan a kalsuan a nangmah lam na tawntung ding. Tuni a kipan Toupa, a pa luang tung tuan in khamuanna thupi tak mai pe ta in chin na kiang kon thum sak ahi. Eite hon it a, Pa gam a khua leh tui leh siampute hi ding a hon bawl i Toupa Jesu Khrist leh Pa Pathian kiang ah, i Pa luang tungtawn in, thupinate, pahtawinate, lalnate, kiang leh kiksak in om ta hen la. Lei a i nuntak sung khempeuh in, Pa Pathian hon itna, Tapa Jesu Khrist a hon hehpihna, a Pa siangthou pawlna leh ompihna, tu leh tangtawn in noute tuan i bang tangtawn in ta hen. Amen. Bangzah in nuam ding. bel kimu kik ding a. Nuam leh kipakin vualzawlna la i sa khawm ding.